ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani fi din rahimakumullah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada malam ini dapat lagi kita meneruskan kuliah maghrib kita. Seperti mana biasa pada malam ini kita akan sambung kuliah akidah kita, yang mana kita akan mempelajari satu bab di dalam kitab Tauhid yang ditulis oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Tajuk yang kita akan pelajari pada malam ini bab qaulillahi ta'ala walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Tajuk berkenaan firman Allah Ta'ala walillahil asmaul husna fad'uuhu biha, dan bagi Allah memiliki nama-nama yang paling elok, maka hendaklah kamu berdoa dengan nama-nama Allah itu. Wa qaulullahi ta'ala walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Kemudian sambungan ayat itu, wazarul ladzina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Dan bagi Allah memiliki nama-nama yang paling elok, yang paling baik, maka hendaklah kamu berdoa dengan nama-nama Allah itu, dan tinggalkanlah orang-orang yang menyeleweng pada nama-namanya. Mereka akan dibalas dengan apa yang mereka lakukan, yakni penyimpangan dan penyelewengan, maka mereka akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Ikhwani fi din rahimakumullah, dalam ayat ini menyatakan, yakni Allah Subhanahu wa taala memberitakan kepada kita bahwasanya Dia, yakni Allah, memiliki nama-nama al-husna, nama-nama yang paling elok ataupun sangat elok. Dan nama-nama Allah Subhanahu wa taala ini, ataupun kita nyatakan semua nama Allah Subhanahu wa taala mengandungi sifat Allah Subhanahu wa taala, dan sifat Allah Subhanahu wa taala ini adalah sifat yang paling sempurna. Berbeza dengan manusia. Apabila manusia dinamakan misalnya Karim, tetapi bukanlah apabila manusia itu dinamakan Karim, dia adalah orang yang karim, orang yang mulia.
Bahkan ada di kalangan manusia yang dinamakan ataupun menamakan dirinya Karim, tetapi dia adalah seorang manusia yang jahat. Namun Allah Subhanahu wa taala memiliki nama Al-Husna. Tentulah semua nama Allah itu mengandungi sifatnya yang paling sempurna. Makanya dinyatakan di sini walillahil asmaul husna. Kemudian Allah memerintahkan kita fad'uhu biha, maka hendaklah kamu berdoa. Berdoa dengan menyebut nama-nama Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan permintaan ataupun doa kita itu. Misalnya kita memohon kepada Allah ampunan, Allahumma gfirli innaka antal al-ghafur ar-rahim. Ya Allah, ampunilah dosaku, sesungguhnya Engkau Maha Pemberi ampunan dan Maha Mengasihi. Misalnya meminta rezeki, Allahumma rzuqni, ya Razzaq, ya Allah, aku memohon rezeki kepadamu, wahai yang memberi rezeki. Ar-Razzaq, yaitu salah satu nama Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah menyatakan di dalam ayat ini, wazarul ladzina yulhiduna fi asma'ih sayujzauna ma kanu ya'malun. Dan tinggalkanlah orang-orang yang yulhiduna fi asma'ihi, yang menyimpang pada nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya di sini ialah kita diperintahkan untuk berdoa dengan menyebut nama-nama Allah. Maka kita tidak boleh sekali-kali berdoa dengan menyebut nama-nama selain Allah. Dan orang-orang yang menyimpang pada nama-nama Allah Subhanahu wa taala ini, seperti mana yang dinyatakan oleh para ulama, ilhad. Ilhad ini kalau dari segi bahasa, kita selalu mendengar perkataan liang lahat. Liang lahat, orang yang dikubur biasanya dia diletakkan di liang lahat, bukan di tengah, kubur itu, tetapi dia diletakkan di tepi. Itu namanya tiang lahat. Jadi orang yang mulhid ini ialah orang yang menyimpang dari kebenaran. Orang yang menyimpang daripada kebenaran kepada kebatilan. Dan dalam persoalan nama-nama Allah ini, bagaimana yang dikatakan mereka yang menyimpang tentang nama-nama Allah Subhanahu wa taala? Dinyatakan di sini ialah ada beberapa bentuk ilhad ini berkenaan nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya disebutkan di dalam kitab-kitab akidah ataupun kitab syarah akidah. Di antaranya ialah ada manusia yang menamakan sembahan-sembahan mereka, yakni selain Allah, sembahan-sembahan mereka namakan sembahan-sembahan mereka itu
nama sembahan mereka itu mereka ambil daripada nama Allah. Misalnya orang-orang musyrikin mereka menyembah Al-Uzza. Ini salah satu sembahan mereka, patung berhala yang namanya Al-Uzza. Al-Uzza ni diambil daripada Al-Aziz. Al-Aziz iaitu salah satu nama Allah Subhanahu wa taala yang maknanya Al-Aziz Maha Perkasa. Begitu juga Al-Lata. Mereka ada Tuhan ataupun sembahan mereka yang dinamakan Al-Lata. Al-Lata ini diambil daripada Al-Ilah, ataupun daripada perkataan Allah. Jadi ini bentuk ilhad, penyimpangan pada nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di antara bentuk yang lain juga ialah menamakan Allah ini sesuatu nama yang tidak layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Seperti apa yang dinamakan seperti golongan ahli falsafah. Mereka menamakan Allah ini dengan sesuatu yang tidak layak bagi Allah. Seperti istilah mereka illah fa'ilah, ataupun orang-orang Nasara yang mana mereka menamakan Allah ini dengan nama yang tidak selayaknya bagi Allah Subhanahu wa taala. Yang mana mereka menampakkan Allah ini sebagai bapa, Al-Abu. Tuhan itu ada bapa, ada ibu, ada anak. Mereka menamakan Allah ini sebagai bapa Tuhan. Jadi ini sesuatu yang tidak layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ada mereka yang mensifati Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu sifat yang naqis, yang mengurangi kedudukan Allah Subhanahu wa taala. Yaitu seperti perkataan kaum Yahudi yang mana mereka itu di antara sifat Allah itu dia berehat pada hari Sabtu. Allah kononnya berehat pada hari Sabtu. Jadi ini juga adalah satu bentuk ilhad tentang nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Juga di antara bentuk ilhad ialah menafikan nama-nama Allah Subhanahu wa taala dari makna-maknanya. Seperti mana apa yang dinyatakan oleh golongan Al-Jahmiyah. Mereka menyatakan tentang nama Allah, menetapkan nama Allah. Misalnya Sami, Maha mendengar. Tapi mereka tidak menolak dan menafikan makna dari nama Allah Subhanahu wa taala. Misalnya mereka menetapkan Sami, Maha mendengar, tetapi mereka menyatakan Sami bila sam, mendengar. Allah itu maknanya Sami, tetapi dia tidak mendengar. Mereka menafikan makna nama Allah itu. Ataupun Hayy ini hidup bila hayat. Allah itu Hayy tetapi tidak bila hayat. Allah itu tidak hidup. Tidak wujud ataupun tidak hidup. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala itu
Al-Hayyul Qayyum, hidup. Maknanya hidup apa? Maknanya ialah dia wujud, dan dia hidup tidak seperti mana hidupnya makhluk. Yang seterusnya ataupun bentuk ilhad yang kelima ialah menyerupakan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk. Ini mereka menyerupakan, menyamakan sifat-sifat Allah dengan sifat-sifat makhluk. Ini juga adalah suatu bentuk ilhad, yang mana kalau kita perhatikan tentang bagaimana kita mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, di antaranya ialah kita mentauhidkan Allah pada nama-nama dan sifat-sifatnya. Bagaimana kita mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala tentang nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan menetapkan nama-nama dan sifat-sifat Allah itu seperti mana yang telah ditetapkan oleh Allah untuk dirinya, ataupun nama-nama dan sifat-sifat Allah itu telah dinyatakan oleh Rasulnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi di dalam penetapan nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala ini adalah perkara taufiqiyah. Maknanya mesti berdasarkan kepada Al-Quran dan juga hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang sahih. Kemudian seperti mana para ulama menyatakan, yang kita nyatakan tadi, wajib kita menetapkan nama-nama dan sifat Allah seperti mana yang ditetapkan oleh Allah untuk dirinya ataupun yang telah dinyatakan, disebutkan atau ditetapkan oleh Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, bila tamsil, tanpa kita menyerupakan sifat-sifat Allah itu dengan sifat-sifat makhluk, tanpa kita menyerupakan sifat-sifat Allah itu dengan sifat-sifat makhluk. Wala takyif, dan kita tidak boleh mempersoalkan tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Misalnya Allah turun ke langit dunia pada setiap malam, pada 1/3 akhir malam. Bagaimana Allah turun? Maka kita tidak boleh mempersoalkan bagaimana Allah turun. Yang perlu, wajib kita tetapkan Allah itu turun. Turun itu maknanya daripada atas ke bawah, bukan daripada bawah ke atas. Itu naik, turun. Jadi Allah itu di atas. Subhana rabbiyal a'la. Kita selalu baca Subhana rabbiyal a'la, maha suci Allah yang maha tinggi. Daripada segi zatnya, dia paling tinggi di atas arasy. Tidak ada yang melebihi Allah kedudukannya. Kemudian dari segi sifat Allah Subhanahu wa taala a'la, paling elok. Kalau ada orang yang sifatnya misalnya dia pemurah, maka Allah lebih sempurna sifatnya dari makhluk. Wala ta'til,
dan tidak boleh menolak ataupun menafikan nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Dan sekali lagi kita nyatakan bahawa semua nama Allah mengandungi sifat, tapi tidak sebaliknya. Ada sifat-sifat Allah, tetapi dia bukan nama Allah. Dia bukan nama Allah, dia sifat, hanya sifat Allah Subhanahu wa taala, tetapi bukan nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada perbezaan. Namun seperti mana yang kita nyatakan tadi, semua nama Allah terbit darinya sifatnya, dan sifatnya ini adalah al-husna. Dan tidak dipahami nama-nama Allah itu al-husnanya, melainkan ada sifat yang menunjukkan tentang nama itu, maka barulah ia dinamakan al-husna. Misalnya Allah Subhanahu wa taala basir, maha melihat. Maknanya ialah Allah memiliki sifat melihat, dan penglihatan Allah ini menyeluruh. Tidak ada satu pun makhluk yang tidak lepas daripada pandangan Allah. Semuanya dalam pemerhatian ataupun pandangan Allah Subhanahu wa taala. Itulah sifat Allah Subhanahu wa taala dari namanya, yaitu basir. Begitu juga Sami misalnya. Al-Qadir. Al-Qadir, Allah itu Al-Qadir namanya. Dan terbit daripada Al-Qadir ini sifatnya. Sifatnya ialah kudrah. Allah itu maha berkuasa di atas segala sesuatu. Jadi apabila seseorang itu mengetahui dan beriman dengan nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala ini seperti Al-Qadir, maka dia dituntut untuk tunduk dan patuh kepada Allah. Dengan dia mengetahui tentang nama-nama dan sifat-sifat Allah ini, bukan sekadar dia mengingat ataupun menghafal nama-nama Allah itu, tetapi ia dituntut untuk beribadat kepada Allah dengan nama-nama Allah Subhanahu wa taala itu. Misalnya Al-Qadir, Allah itu maha berkuasa. Bila-bila sahaja Allah mampu dengan kudrahnya yang sempurna. Artinya sifatnya itu al-husna, yang sempurna. Kuasa, manusia juga ada kuasa, tapi terhad kuasa manusia itu, terbatas. Tetapi kudrah Allah Subhanahu wa taala maha sempurna. Jadi bila-bila sahaja Allah, di mana sahaja, bila-bila sahaja Allah mampu menurunkan azabnya, maka dituntut manusia itu dengan mengetahui tentang nama dan sifat Allah ini, tunduk, patuh, takut, takwa kepada Allah. Dan bila-bila sahaja Allah Subhanahu wa taala mampu menurunkan rahmatnya, maka semuanya itu menjadikan seseorang itu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya bab ataupun keimanan tentang nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala merupakan asas keimanan seseorang itu kepada Allah. Bagaimana seseorang itu beribadah kepada Allah kalau dia tidak mengetahui yang disembahnya itu? Ada ulama memberi perumpamaan. Sekiranya seseorang itu ingin mengenal seseorang, apa dahulu yang ditanya? Apa dahulu yang dia tanya kepada orang itu? Dia tanya, siapa namamu? Siapa namamu? Maknanya dia mengenal orang itu, pertama sekali dia mesti mengenal nama orang itu. Bagaimana kalau dia
berkawan, tetapi dia tidak mengenal nama orang itu. Ini suatu perkara yang tidak patut. Ini kan pula yang kita sembah, yang kita ibadahi. Maka ramai orang yang tidak mengetahui yang disembahnya itu. Makanya seseorang yang mendalami ataupun yang baik pengetahuannya tentang nama-nama dan sifat-sifat Allah, maka dia adalah orang yang paling mengenal Tuhannya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudian kita kembali kepada apa yang kita nyatakan tadi, bagaimana kita mentauhidkan Allah. Seperti mana yang kita mengetahui tauhid itu ada berdasarkan kepada dalil-dalil, melalui ayat-ayat Allah dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada 3 bentuk yang dinamakan tauhid, tauhid ar-rububiyah. Tauhid ar-rububiyah yang mana diantaranya, dan 3 bentuk tauhid ini sebenarnya terdapat di dalam surah Al-Fatihah yang sering yang mesti kita baca di dalam solat kita. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji-pujian bagi Allah, Rabbil Alamin, Tuhan semesta alam. Rabb di sini rububiyah. Rabb di sini maknanya Allah itu yang wajib kita puji, yang paling utama kita puji dan kita perbanyakkan pujian. Ada orang kita memuji orang, tetapi kita lebih patut dan kita wajib memuji Allah lebih daripada yang lain. Sebab apa? Dinyatakan dalam ayat itu, memang Allah layak untuk dipuji dan diberikan pujian yang sepatutnya, kerana dia Rabbil Alamin. Rabb, makna Rabb di sini Allah itu maknanya pencipta. Daripada tidak ada kepada ada. Manusia juga mereka mencipta. Tetapi benda itu sudah ada. Misalnya kursi. Manusia juga mereka kursi. Tapi kursi itu bahannya daripada apa? Kayu misalnya. Siapa yang mencipta kayu? Kan? Akhirnya kembali juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu Khaliq di antara makna Rabb. Seterusnya Al-Mudabbir, pentadbir, penguasa. Tidak ada satu makhluk pun yang boleh, yang berkongsi, yang bersekutu, yang bersama-sama Allah dalam mentadbir urus alam ini. Dia yang sendiri. Sesiapa yang ada mengatakan jin, nabi ataupun orang tertentu boleh mentadbir juga dunia ini, maka dia syirik. Syirik dalam rububiyah. Ar-Rahmanir Rahim. Allah Maha mengasihi dan Maha penyayang. Maha penyayang lagi Maha mengasihi, Maha pengasih, Maha penyayang. Ini diantara nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Ar-Rahman, seperti mana yang kita nyatakan tadi. Ar-Rahim, ini nama Allah. Setiap nama Allah itu mengandungi sifatnya. Di antara sifatnya ada yang rahmat Allah itu menyeluruh, luas. Itu adalah sifat Allah Subhanahu wa taala
Dan bagaimana tuntutan kita? Kita mestilah melakukan, mencari dan melakukan perkara-perkara yang dengannya Allah merahmati kita, dengannya Allah menurunkan rahmatnya kepada kita. Seperti mana hadis menyatakan, irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Berilah kasih ataupun belas kasihanlah kamu kepada apa yang ada di bumi, termasuk haiwan. Tidak boleh kita menganiaya ataupun menzalimi hatta haiwan, apalagi manusia. Di dalam hadis bagaimana cara menyembelih. Idza zabahtum fahsinu zabha. Apabila kamu menyembelih hewan, hendaklah kamu menyembelihnya dengan baik, yaitu dengan ditajamkan pisau. Ditajamkan pisau. Itu cara bagaimana kita merahmati, menjadi orang yang rahim. Bukan kita sekarang ini Islam dituduh sebagai agama yang jahat, agama yang tidak ada belas kasihan, rahmah. Ini ialah akibat kesalahan orang Islam itu sendiri. Dia tidak memahami Islam itu secara benar, sehingga dia melakukan tindakan-tindakan yang sama sekali tidak patut. Seperti mana orang berjihad, dia bunuh orang dengan cara yang kejam misalnya. Itu dia sudah tidak ada rahmat. Jadi maknanya menuntut bukan saja kita mengingati, menghafal nama Allah itu, bahwasanya di dalam sebuah hadis Allah itu memiliki 99 nama. Sesiapa yang menghitungnya maka dia akan masuk surga. Dia akan masuk surga. Tidak begitu. Maknanya dia kena memahami, selain daripada dia mengingat, memahami dengan benar, kemudian melakukan tuntutan-tuntutan dari nama dan sifat Allah itu. Misalnya dia mengetahui Rahim, Allah itu Maha Rahim, rahmatnya Allah luas. Maka seseorang itu juga dituntut untuk melakukan perkara-perkara yang dengannya Allah merahmati dia, dengannya Allah menurunkan rahmat kepada. Itu yang tuntutannya. Baik. Kemudian Ar-Rahman Rahim, Maliki Yaumiddin. Ini juga tauhid rububiyah. Malik, Allah itu raja pada hari kiamat, dan juga raja di dunia ini. Tetapi ramai manusia yang tidak yang melanggar hukum Allah. Tapi apabila di hari akhirat, barulah manusia semuanya mengiktiraf akan raja yang sebenarnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini tauhid ibadah. Kita wajib beribadah hanya kepada Allah. Tidak boleh kita beribadah kepada selain Allah, walaupun itu nabi, walaupun itu malaikat, apalagi makhluk yang lebih rendah kedudukannya daripada malaikat dan nabi-nabi. Wa iyyaka nasta'in, ini juga bentuk tauhid ibadah. Wajib kita memohon pertolongan hanya kepada Allah. Tidak boleh kita memohon kepada jin, kepada orang yang mati, kepada nabi-nabi, pada wali-wali. Maka itu namanya mensyirikkan Allah di dalam ibadah, tauhid ibadah. Jadi maknanya bab tentang asma dan sifat ini sesuatu perkara yang penting untuk kita pahami, pelajari,
dan melaksanakan tuntutan-tuntutannya seperti mana yang kita nyatakan tadi. Kemudian kembali kita di dalam bab ini, Zakar ibn Abi Hatim an Ibni Abbas yulhiduna fi asma'ihi yusyrikun. Yusyrikun. Ibnu Abi Hatim menyebut tentang apa yang dinyatakan oleh Ibnu Abbas berkenaan ayat Allah yulhiduna fi asma'ihi. Mereka menyeleweng pada nama-nama Allah, maknanya mereka mensyirikkannya. Mereka mensyirikkannya. Seperti mana mensyirikkannya maksudnya di sini, seperti mana yang kita nyatakan juga tadi, ada di kalangan mereka yang menamakan sembahan-sembahan mereka ambil dari nama Allah. Misalnya Al-Uzza, mereka ambil daripada Al-Aziz. Al-Ilah, Allah. Al-Lata, sembahan mereka itu daripada nama Allah. Allah ataupun Al-Ilah. Kemudian mereka mensyirikkan, maknanya mereka menyamakan, menyerupakan nama Allah Subhanahu wa ta'ala dengan makhluk. Jadi ini perkara yang tidak boleh, yaitu yang pertama menolak, menafikan nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala, seperti mana apa yang dilakukan oleh golongan Al-Jahmiyah. Mereka menyatakan Sami bila sama, Hayyun bila haya. Allah itu ya ada dia punya nama dia Sami, tapi dia tidak mendengar. Allah itu ya namanya Hayyun, tapi dia tidak hidup. Berarti orang yang begini dia menyembah yang tiada. Dia menyembah yang tiada. Itu sesuatu yang tidak patut. Jadi kembalinya ke situ. Maknanya orang yang berpegang seperti itu berarti mereka ya'buduna adaman, mereka menyembah yang tidak wujud. Sedangkan Allah telah menjelaskan dengan sejelas-jelasnya tentang kewujudan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian satu golongan lagi, mereka ini menyamakan sifat-sifat Allah dengan sifat-sifat makhluk. Jadi mereka ini mentasbihkan Allah dengan makhluk. Jadi ini adalah sesuatu juga perkara yang menyimpang. Jadi yang benar ialah menetapkan nama dan sifat-sifat Allah, menetapkan nama Allah Subhanahu wa ta'ala tanpa menolak, tanpa menolak nama-nama itu dan juga maknanya ataupun sifat-sifatnya yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya, kemudian tanpa menyerupakan nama-nama sifat-sifat Allah itu dengan sifat-sifat makhluk. Kemudian wa anhu summul lata minal ilah wal uzza minal aziz, seperti mana yang kita nyatakan juga tadi, ialah dan daripada Ibnu Abbas menyatakan mereka menamakan sembahan mereka Al-Lata itu adalah daripada Al-Ilah ataupun Allah, daripada perkataan Al-Ilah ataupun Allah. Dan mereka menamakan Al-Uzza itu mereka ambil daripada nama Allah, yaitu Al-Aziz. Maka ini merupakan kesyirikan berkenaan nama-nama Allah Subhanahu wa ta'ala yang mereka syirikan dalam bentuk penamaan
sembahan mereka selain Allah, mereka namakan sembahan mereka itu dengan nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, kemudian di dalam ataupun seterusnya wa anil a'mash dan daripada a'mash yudkhiluna fiha ma laysa minhu, mereka memasukkan ataupun menamakan nama-nama Allah ini yang sebenarnya ia bukanlah nama Allah. Allah tidak tetapkan itu namanya, tetapi mereka memasukkan nama-nama tersebut. Mereka menyatakan bahwasanya itu adalah nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhir sekali di dalam bab ini, seperti mana biasa, penulis yaitu Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah memberikan masail, yaitu fihi masail. Di dalam bab ini ada beberapa persoalan. Jadi setiap persoalan itu ada dalilnya. Jadi dia nak imbas kembali apakah persoalan-persoalan di dalam bab yang kita sebutkan tadi. Dia nak kita supaya kita ingat kembali agar kita dapat memahami tajuk ini ataupun bab ini dan juga bab-bab yang lain di dalam kitab ini dengan lebih mendalam ataupun dengan lebih sempurna. Yang pertama, isbatul asma. Di dalam bab ini ada penetapan nama-nama, yakni nama-nama Allah. Apa dalilnya? Dalilnya seperti mana ayat yang kita nyatakan tadi di dalam surah Al-A'raf ayat 180, walillahil asmaul husna, dan Allah memiliki nama-nama yang paling baik, yang paling elok. Berarti di dalam ayat ini Allah menetapkan bahawa Allah memiliki nama-nama, dan nama-nama itu adalah al-husna, yang paling elok. Yang kedua, as-saniya qaunuha husna. Yang pertama tadi diambil daripada dalilnya walillahil asma, dan Allah memiliki nama-namanya. Yang kedua, qaunuha husna. Bagaimanakah nama-nama Allah itu? Al-husna, paling baik, paling elok. Tidak ada yang menandingi nama-nama Allah Subhanahu wa ta'ala paling elok, ataupun kita nyatakan sini terbaik. Walahul masalul a'la. Ada di dalam ayat yang lain bahawa Allah itu nama-namanya yang paling sempurna. Yang ketiga, al-amru bidu'aihi. Perintah untuk kita berdoa. Kita mendekatkan diri kita kepada Allah dengan apa? Dengan berdoa dengan nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti mana yang kita nyatakan bahwasanya doa itu ada yang disebut doa ibadah. Doa ibadah. Apakah tujuan orang manusia itu beribadah? Untuk mendapatkan kebaikan. Apa yang dijanjikan oleh Allah, al-jannah, kemuliaan, al-jannah, dan untuk menyelamatkan dirinya daripada perkara yang memudaratkan dia, yang bahaya baginya. Yang paling besar bahaya adalah azab neraka.
Jadi misalnya kita sholat. Kita sholat ini maknanya ialah kita berdoa. Maknanya sholat yang kita kerjakan itu ialah maknanya kita sholatin untuk menginginkan kebaikan dan supaya menghindarkan, menyelamatkan diri kita daripada perkara yang bahaya. Makanya sholat kita itu dinamakan juga doa. Misalnya zakat, itu juga doa, doa ibadah namanya. Jadi apapun ibadah itu maknanya sebenarnya kita doa. Doa maksudnya di sini doa ibadah maknanya apabila seseorang misalnya wajib mengeluarkan zakat, berpuasa, mengerjakan haji, bersedekah dan ibadat-ibadat yang lain, berarti dia menginginkan kebaikan dan menghindarkan dari perkara-perkara yang mudarat. Maka itulah maksud doa. Dan ada satu lagi bentuknya doa masalah. Ini ketika seseorang itu memohon kepada Allah, memohon pertolongan, memohon perlindungan, maka dia berdoa. Dia berdoa dengan mengangkat tangannya. Dia berdoa, Allahumma gfirli, innaka al-ghafur ar-rahim. Itu doa masalah. Doa dia memohon kepada Allah, maka dia menggunakan, hendaklah dia menyebut menggunakan nama-nama Allah Subhanahu wa taala ketika dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima, yang keempat, tarku man arada minal jahilin al-mulhidin, meninggalkan orang-orang yang berpaling, di kalangan orang-orang yang jahil dan orang-orang yang menyimpang. Yang mana mereka ini kita telah sebutkan bentuk-bentuk penyimpangan. Ada mereka yang menamakan nama-nama Allah yang tidak layak bagi Allah. Ada mereka yang menamakan nama-nama Allah tetapi mereka menolak maknanya. Jadi itu adalah, makanya perlulah kita tinggalkan, jauhi orang-orang yang sesat ini, yang menyimpang dari jalan Allah Subhanahu wa taala. Al-khamisah, yang kelima, tafsir ilhad. Di dalam ayat itu ada huraian tentang ilhad, seperti mana yang kita nyatakan tadi, ada 5 bentuk ilhad, penyimpangan tentang nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir, wa'id man al-hada, ancaman, janji yang buruk dari Allah orang yang menyimpang. Di dalam ayat disebutkan, di dalam ayat itu disebutkan tentang sayujzauna ma kanu ya'malun, mereka akan dibalas, maknanya akan diazablah dengan apa yang mereka amalkan, apa yang mereka lakukan berupa penyimpangan, termasuklah tentang nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk inilah yang dapat kita sampaikan. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari ini dapat memberikan kepahaman, terutama pemahaman tentang akidah kita yang perlu senantiasa kita mantapkan dan perkasakan. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik dan istiqamah untuk kita terus mendekatkan diri kita kepada Allah, mentaatinya, dan agar Allah Subhanahu wa taala memberi kekuatan untuk kita menjauhi apa yang dimurkai, apa yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.